life. They be trying to keep me down. All this time, never thought I'd make it out. No, no, no. All my life, they be trying to keep me down. Let's Number 4, Try by Force. Jwana leswaku ku ya hungasiwa kwini emaheleni ya vhiki leri hi sonto hina va muchongolo wa Ray ka Mnisi hi ya cina eCottondale ka Charlie Mngoni mutivisi i xindzingiri xa Derek Mthombeni ndodo ya muchongolo hi sonto hina va muchongolo wa Ray Amashangana hi ya cina le Alepong ka Msengi xibejana Mhlongo mutivisi i Wagawaga Mthombeni ndodo ya muchongolo hina va muchongolo wa Jongilanga hoxana Mathivela hi ya cina eOakley eka Shabangu hi sonto mutivisi i Lyson Mankoni hina va Gauteng muchongolo hi sonto hi ta va hi cina Tembisa eMutsu section ka Tiger mutivisi Erikosa ndoda ya Springs hina muchongolo wa Jongilanga hi ta va ka hi cina eGwenya Mahembe ka Mavakamela mutivisi Adolf Graston Sibulu hina muchongolo wa Bushbuck Ridge ku nga Ray Amashangana hi sonto hi ya cina Arole B ka Kumana mutivisi Rudolf Mundiano wa Machavi nga sivona ku nyonga yi biwa njhani ndhawu ya le Bush chiza a tindoda ti hlanganile Playfontein, Musina, kuyafika eBaytree. Hina wena hi 91.9 FM. Munghana Lonene FM, Makombandlela. Mahungu eka SABC ya tiyimele hawoxe. A ya voyameli etlhelo ro karhi. Ndzi khensile nkarhi leti tinhlokomhaka ta mahungu ya wara ya nhungu muhingiseri Rixile. Ku languteriwile vuahluri eka xikombelo xa beli Julius Mkhwanazi na Kagiso Lerutla. Nhloko ya maphorisa ya masipala wa dorobankulu ra Tshwane loyi a nga yimisiwenyana entirhweni eka khomixini ya madlanga namuntlha kasi ku dlawile muehleketeleriwe eka mhangu yo baliselana na maphorisa. Mahungu xitalo ya wara ya nhungu. Emagondzweni na Xolani wa le Kenhoek. emagondzweni ka awara leyi ku ri Johannesburg langutela ku hlwela ku na nghozi N12 West loko ri Gililisi interchange ntilo le ka voko ra Ximatsi wa kavanyeteka kasi swiviko swa ku hlwela hikwalaho ka nghozi swi kona loko ri N12 East Rietfontein interchange ntila yinharhu ya kavanyeteka movha wu yimile hikwalaho ka nghozi a N3 South loko wa kundza Van Buren Road ntilo le ka voko ra Ximatsi wa kavanyeteka kasi Midrand ku na ku hlwela N1 South loko ri New Road ka ntila wa le xikarhi na koho nkhuluko wa movha wa kavanyeteka mixolo hi suka Joni ya Tshwane loko ri Pitori N1 North Allenwood Road movha wu yimile ka ntila wun'we leswi kavanyeteka nkhuluko wa movha mixolo kasi swiviko swa ku hlwela swi koho a Tshwane loko ri N1 South loko ngoma Atterbury Road na koho ku na movha u nga yima ka ntila wun'we leswi kavanyeteka nkhuluko wa movha a ku le ku tirhekeni loko u chayela amatlhelo ya R80 South Amabopane Highway hikwalaho ka movha u nga yima ka ntila wa le xikarhi kasi a swi faka Makgato Drive East loko ri N1 Highway ku na ntlimbano mixolo ku na ku hlwela na loko ri Dashport Tunnel hikwalaho ka nkhuluko wa movha lowu tolovelekeke mixo loko ri nkarhi lowu wa mixo kasi ku na ku hlwela na le Double F Nkomo Street East loko ri matlhelo ya Atrashville loko vona swin'wanyana wa hi rhumela ka awara leyi landzelaka Xolani Guy @Mungana Traffic #AMTraffic Hi tsakule nsuku emakorhweni ivi hi ku hlayisela wona exihundleni sweswi hi ku mbeyetela hi wona Phaphama DJ Brian na Conizer Ooh, ooh, ooh.